ngan 13 a hme 8. Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in amah ning a si ko. Salm 34 a hme 8. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nangmah tein va kawl cio hmanh u. Matthai 24 hme 14. Sihmanhsehlaw a dongh tiang in a fekmi cu khamh an si lai. Kan ta hna lai. A ṭha tukmi Bawipa, na fapa keimah hi na ka hman ṭhan lai caah na min kan thangṭhat Bawipa, ka chim lai dingmi bia hna ka thinlung ka ruahnak ka caan hi na kut chung kan ap Jesuh min in thla kan cam ngam pang Pathian. Amen. Tuni hi CCBC birthday kum sarih a tlinmi si. Kum sarih timi hi lucky number 7 ti zong in vawlei minung kan i nuamhnak ah lucky number 7 ti uarmi kan tampi. Bible ca chung kan zoh si ahcun Jericho walls kha vampangpi kha voi sarih bak an ve hnu lawngah a tla a cim ti si kan hmuh. Pathian nih vawlei hi ser tikah thil vialte a ser i ni sarih ni ahcun aa din. A sullam cu zei si ti cun ser awk hna ka ser dih cang i a dih cang nihin cu kaa dinhmi si te. Cucu a dih cang tinak kha a sawh duhmi si. CCBC kum sarih a tlin ni theng ah keimah hika hin thawngṭha bia chim ding Pathian nih caan a ka pek hi kaa lawmh khunnak cu CCBC hi a chuah sem ka ten zong ka rak um ve i Pathian nih a rak kan umpi caah Pathian he derhmi Pathian he a kalṭimi Pathian he a ṭhangṭimi kan si caah nihin ni ah nang le kei zong he kan kan i tonnak si timi hi a hlei in chim ka duh. Cu si caah nihin ni CCBC kan zoh ahcun member lei zong in kan ṭhangcho. Zumhnak lei zong in kan ṭhangcho. Phundang dang in a kakip in kan ṭhangcho. Sinain ruah awk pakhat um rihmi cu zei si ti cu hi tluk in kan ṭhancho lio ah hin nihin ni ah hin Happy birthday to you CCBC ti usalaw CCBC a dam taktak maw timi ka thluak le ka thinlung chung a rak lut ngaingai. How are you doing CCBC kan ti cun CCBC nih hin I'm fine a ti lai ma? I'm okay a ti lai maw? I'm not feeling well a ti lai maw? Ruat cio men u le nau hna. CCBC a dam maw nihin ni ah? A dam si ahcun a ṭha tuk. A dam lo sual si ahcun minung cu zingka i kan va lem bantukin zawtfahnak a ngeimi damlonak a ngeimi cu damnak ding caah Pathian sin kan panh hau. Pathian nih fimthiamnak a pekmi hna sibawi hna kan panh a hau. Cucu kanmah nih kan ṭuanvo si kan tuah ding a si. Thil pahnih keimah ka hmuh vemi cu CCBC hi nihin ni kan dirhmun ka zoh tikah phun hnih tluk in phuai hnih tluk in kan um. Keimah ka hmuh ning a si caah khatlei ah zeidah um ti si ahcun aw kei cu Thiang Thlarau he ka khat i Thiang Thlarau a ngei rih lomi hna hitihin nan um peng hitihin nan ei peng hitihin nan ṭuan peng nan tuah peng rih si ahcun ṭihnung tuk nan thlarau caah tiah au lenmi hna phuaikhat kan um. Kaa lawm tuk, a ṭha tuk. Zeicah? Pathian thlarau dawtnak kha biatak tein na theih i na thinlung chungah um kho loin a kiakkawi cang caah mi kha siaherhnak na ngeihmi zumtu dang hna cungah siaherhnak na ngeihmi kha thil ṭha tuk si. Hawi dang cu Pathian he pumpak pehtlaihnak taktak in Pathian he biaruah ṭi kal ṭi dingin a tong kho rih lomi hna an tampi. Ma cucu dirhmun na si khawh cu kaa lawm tuk. Kaa lawm taktak timi hi a hmaanmi si. Khatlei ah phulkhat um vemi cu ah ka piang thar eh Pathian ka thei cang eh ti lawnglawng khan a kal i zumtu hna kha ka zoh rih tuah lai cu timi bantuk zong an rak um ve hoi. Zeitluk tiang dah khan hnga? Kan zoh tikah khan an chimmi le an relmi kha kan dolh khawh lomi kha rak um ve tikah CCBC a ngandam ding hi biapi ngai tiah kei cu ka ruah caah Jesuh Khrih dawtnak a thei cangmi hna zong nih hin a thei rih lomi hi fimkhur tein chim hna chimh i zuam hna usih. Kan nun ziaza zong in nunzia ṭha pek khawh i zuam hna usih. Cucu na rian ngan bik a si. Pakhat te kan i ralrin awk a ṭha ngai dai tiah ka ruahmi cu CCBC a ngandam dingah kan thlarau a ngandam dingah nangmah le keimah nih kan tuah khawh bikmi cu an thlarau tlau lo ding kha mah kha a biapi te ah chiah i zuam hna usih timi kha chim ka duh. Khatlei zongah thlarau a ting taktak lomi le Pathian a tep taktak rih lomi unau kan um sual rih si ahcun thlarau a ngei taktakmi Pathian he a tlangleng takmi Pathian dawtnak a thei taktakmi fanu fapa hna nun kha zeicahdah mah nu mah pa hi aa nuamh tuk timi zeicahdah hnangam daihnak a hmuh khawh timi hi theih khawh i zuam usih law cucu kar hlan i zuam ve usih ti hi sawm kan duh hna. Cu si caah tuni thawk in CCBC a ngandamnak ding CCBC ngandam ti tikah CCBC a ke man a si, a kut maw na si, a mit maw na si, pakhat khat khi kan si cio. CCBC ka ti tikah church pi hi nan hmuh sual lai. Church si lo. A member pawl hi kan si. Cucu nangmah le keimah le kan fonh kan fonh tikah khan CCBC a ṭengnge mah kha kan si caah a ṭengnge dam lo ahcun CCBC kha dam lai lo. A ṭengnge dam hau, a chung thilri a dam hau, a thluak a dam hau. Rawl ṭha tein ei hau. Cu lawngah cun CCBC a dam lai. Cu si ruangah nihin i kaa thimmi tlangtar hi khuaruahhar in a thlum almi Pathian ti si. Khuaruahhar in a thlum almi Pathian. Salm chungah khan zeidah kan hmuh? Bible ca kan vun luh hlan te ah pakhat chim ka duh rihmi cu zeiruangah dik CCBC birthday hi July thla ni sarih a zarh khatnak kan rak tuah timi ka ruat ṭhan ve. A ruang cu minung kan tlawm tuk tawn tikah a hlan lio ahcun kan phanh ka cio cu sinakaw len vah kan thiam lo hawikom tampi zawn rak um ve rih lo Laimi zong tikah cun hiti hin kum fatin hi minung an tlawm lai timi ruahnak he kei zong ka rak ruat lo i zapi hnatlak in e tiah kan rak timi cu si ko. Sana khat lei ka vun ruat ṭhan tikah thil tam deuh kan vun thei tikah Laimi keimah zong kaa tel thil tam deuh kan thei a kau deuh in rian kan ṭuan tikah zeidah rak lut ti si ahcun keimah zong kaa tel pengtlang kan ṭanh i miphun kan ṭanh i holh le bia kan ṭanh i cu ruangah cu tu hi kan vui tuk. America nih cun Independence Day tiah annih cu celebrate an tuah ko nain nuam hlunghlai ngai in an tuah ko nain Laimi chungin keimah ka theih khawh tawk CCBC chungin kan unau hna cu hoho kha kan sawhmi hna si lo. Kan kalnak, kan tuahmi, kan kal hnawhchanmi pawl hi a tam deuh pawl cu meeting kai hei ti le kanmah khuami puai hei ti ṭukṭek le Cuka ahcun pumhnak ngum hei ti ṭukṭek le cu ahcun tu hi kan buai ngai rih. Kan buai ca khan a palh ka ti lo. Kan buai khawh lo ca hi um te lai te kei cu zumhnak ka nei. Ka sang le ka veng caah, ka miphun caah, ka ram caah ka ri tuk cang ka ṭuan zuam ti lo timi caan khi Bawipa nih a kan pek te lai. Na ton te lai, ka ton te lai, ni khat khat ahcun. Ka holh le ka miphun tlai lo ding caah ka ṭhingting hau, maintain ka tuah hau tiah atu kan tuah len ko. Thil palh, thil sual tiah ka ti lo. A ṭha ko, ṭanh ṭha ko sinain ni nikhat caan caan khat ahcun ka tuah zuam ti lo ee, ka celh ti lo ee, kan i rualrem kho lo ee, an ruahnak le ka ruahnak aa kaih lo ee tiah na chim caan ka chim caan um te lai. Cu tikah cun kan ri te lai i Bawipa nih a sermi caan ṭha ni ṭha hna hi hinak in zeidah kan tuah deuh ding si timi hi Pathian a kan pek caan um te lai. Um te lai tiah kan zumhnak ka nei. Kan rit caan um te lai. Lai miphun in kan rit caan um te lai. Kan khua le kan veng ṭan in kan rit caan um te lai. Kan miphun le kan holh ṭan in kan rit caan um te lai. U le nau hna. Atu cu kan ri rih ko la minung tam deuh zei ruangah thlarau ah kan chambaunak a tam tuk rih caah cuka khua ka si, cuka holh chimmi ka si, cucu peng ka si, cucu miphun ka si timi kha kan ṭanh tuk rihmi hi Jesuh Khrih ah kan ṭhanchonak, kan thlarau thazaang hi a rak der rih caah a si. Nikhat khat Jesuh Khrih kha ka Bawipa le ka Pathian ti tlaihnak taktak na ngeih si ahcun a zeitluk hmanh in bu tam ko usih. A zeitluk hmanh in society le organization phunphun phuai ko si America. Na Pathian na biaknak cu na thlau siang le lo. Na miphun duhnak le na peng na tlang na ṭanhnak nih khan na Pathian a cungah um kho ti lai lo. Cucu kan vun peh chap te lai. Nihin ni ah a palh tiah kan timi hna si lo. Kan no deuh rih caah kan celh lo caan, kan tuah khawh lo caan, kan rit caan um te lai timi te kha biahmaiṭhi in kan vun chim ka duhmi si. Mirang holh in ka leh i How awesome and tasty is our God. Khuaruahhar in a thlum almi Pathian. Salm chungah zeidah kan hmuh ṭhan? Na Pathian a ṭhatnak cu vate hau ti seh. Nihin ni ah hin Pathian a ṭhatnak kan tehmi hi zeitluk level dah si? U le nau hna vun tuak tuah hna sih. Pathian a ṭha, God is good all the time, all the time, God is good. Chim a fawi tuk. Pathian keimah caah ṭha chim a fawi tuk. A ṭha taktak khan cu Pathian nih kan dawt. A ṭha timi ah khan na dong maw unau hna? Hawikom ṭha tampi kan nei. Rualchan cingla ṭha tampi kan nei. A ṭha timi men ah khan Jesuh Khrih hi na chiah sual maw? Jesuh Khrih a thawtnam na teh dan te khi na vun ei lio i na vun dolh lio te na teh dan te khi a thaw bik si khawh dingah a thlum bik si khawh dingah mi nih sawm kan duh hna u le nau hna. Bik timi biafang hin Jesuh Khrih hi tap hna usih tiah kan sawm duh hna. Hi thil hi a thaw maw ti lak i a thlum ti men in khan Jesuh Khrih hi na tep sual si ahcun a pian tuk. Na zumhnak ka zumhnak hi a pian tuk rih. Jesuh Khrih cu a thaw tuk tak a si tiah na nunnak nih a teh i Jesuh Khrih cu a rum bik bak a si timi, a fim bik bak a si timi, bik timi biafang a donghnak ah na telh khawh i na teh khawh ahcun u le nau na tuan deuh i kan chimmi pawl kha second mawn phanh lai, pathumnak mawn phanh lai, palinak mawn va phanh hnga. Sinain na teh hnga dingmi ka teh hnga dingmi hi a ṭha bik tiah na teh hmasa hau. Rum kan duh, rum bik zong kan duh. Fimthiamnak ah sang bik zong kan duh. America te hna phan hmasa bik hi ti bantuk inn Inn ṭha lo ṭha ngei hmasa bik ti bantuk big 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 kan duh dih. Sinain Pathian kha a ṭha bik dirhmun ah na chiah ve ṭung lo i a rum bik dirhmun ah na chiah ve ṭung lo ahcun u le nau hna zeicahdah hodah kan bochanmi hi si? A ṭha bik dirhmun, a fim bik dirhmun, a rum bik dirhmun ah na chiah hmasa lo lawngah na chiah hmasa mi lawng kha na bochan lai. Tahchunhnak pakhat ka lak ahcun nan rianṭuannak kan rianṭuannak cio ah khin boss an um dih i boss a sang bik nih upama manager ti ko usih tam deuh kan tonmi manager nih khut na ngei na ṭing kho ko khut na halmi yes an ti ahcun a dih ko lo maw a dang kha chimh hau ti ma a hau ti lo zeicah bawi ngan bik nawl ngei bik timi minung kha na ton i nawl ngei bik nih yes an ti a dih ko Kannih cu bik tiin Jesuh Khrih kha kan nunnak ah a teh lo tikah Jesuh kan bochan tikah khin a bik tiin kan bochan kho ti lo. Hawikom pakhat a ṭha pah ko ti tluk level in a Jesuh Khrih cu a ka dawt ko lai hei ti bantuk ruahnak level men men in Jesuh Khrih hi kan teh tawn tikah kan nunnak ah hin a fek kho lo. Kan nun chungah a nung kho lo. Pathian bia hi zei ruangah dah a nung tiah keimah ka theih ve mi ahcun minung zeizat liangluang nih dah Pathian bia hi a luan ciami kum thong hi an rak chim cang. Video zeitluk dah an rak tuah cang, ca zeitluk in dah an ṭial cang, thawngṭha zeitluk in dah an chim cang. Hi Bible ca hi an rak rel lomi um ti lai lo. Miphun kip an rel dih cang. Asinain Pathian bia cu a nung peng i hmual a ngei i rian a ṭuan peng i a nung peng. A zeitluk hmanh in rel hna sehlaw, a zeitluk hmanh in chim hna sehlaw, Pathian bia hi a dong kho lo, a dih kho lo ca hin khi cu ka nunnak ah Pathian bia hi ka teh tuknak si. Ka nunnak ah bik a ka chiahnak khi si. Na chiah bikmi bik timi hi nihin ni ah zeidah a si? Motorka ṭhaṭha hmuh khawhnak le rian ṭhaṭha hmuh khawhnak men le pawcawmnak ṭhaṭha hmunhma ṭha bik timi te hna khi thil ṭha an si lo tiah ka ti lo, thil ṭha an si ve ko. Cu hna lak i bik tiah na chiah dingmi hi Jesuh Khrih Pathian a rak si ve lo ahcun na nunnak ka nunnak i Pathian kan teh ning hi a rak pian deuh caah na nunnak ah hin Pathian hi a ṭha bik timi dirhmun in chiah khawh i zuam law biak khawh i zuam law hawikom bantuk zong in ser law a ṭha bikmi ka hawi ṭha tiah na ti khawh hmasa cun na zawt na fah zongah sibawi na fuh hlan ah Pathian a ṭha bikmi Pathian sibawi lakah a ṭha bikmi Pathian te na auh hmasa lai. Harnak na ton tik zongah na pawngkam na hawi na u na nau hna na chawnh hlan ah a ṭha bikmi ka hawi Jesuh Khrih ruahnak rak ka cheu tiah na panh hmasa lai. Zei ruangah Pathian kha Jesuh kha a ṭha bik dirhmun hma na pek caah a si. Cu bantuk dirhmun in na si maw ka si maw nihin ni ah hin thuk deuh le kau deuh in ruat hna u si timi kha dotkhatnak ah sawm kan duh hna. A pahnihnak lei ah kan kal si ahcun lengmang timi Laiholh hi Mirang holh in keimah tein ka leh i ka ruah khawh tak cu again and again mati khan ka leh repeatedly ka ti le si deuh lo lengmang timi cu a ra ṭhan lengmang mi kha ti duhmi khi si. Zei ruangah dah lengmang kong chim ka duh? Minung hi kan nunnak ah hin na hmuh lengmang mi, na tuah lengmang mi, na ṭuan lengmang mi, lengmang hna kha na duhmi verb na ṭheh khawh. Ṭuan lengmang, hmuh lengmang, chim lengmang, rel lengmang, na duhmi verb kha na ṭheh khawh. Cucu na tuah lengmang mi ah hin zei pawl dah an si ruat hmanh u. Computer cu kan tuah lengmang deuh, kan tham dengmang deuh ahcun kan thiam deuh. Ca zong kan zoh lengmang deuh i kan rel deuhmang deuh ahcun kan thiam deuh. Cu bantukin Pathian hla kan sak khoi ah kan sak zongah voi tam deuh kan sak lengmang mi le kan cinh lengmang mi cu a hlei in kan thiam. Cucu zeidah ka sawh duhmi si ti si ahcun lengmang mi nih hin minung hi a kan uk tiah chim ka duhmi si. A kan uk lo te nan ti cun example kan pek hna lai tu. Lengmang minung nih kan tuah lengmang mi, kan chim lengmang mi, kan rel lengmang mi, kan hmuh lengmang mi nih hin a kan uk timi hi ka chim duh. Zakhat ah zakhat a kan uk lo hmanh ah zeimawzat cu a kan uk timi hi theihter kan duh hna. I a ka uk hrim lo timi caah atu ah tahchunhnak pakhat ka vun lak lai. Radio kan ngeih tikah siseh commercial an ti. Cu ahcun Kawl holh in cun Kyongya ti si. An luhter lengmang. Atu lio ah World Cup um lio si caah World Cup zong ah khin dinh caan ah Kyongya a vun luh tikah khin zei dah si? Zeidah an ruahchannak si vun ruat u. Leng kan chuah tikah dawr thil kan cawk tikah lamkam ah kan hmuh bikmi Kyongya pawl khi zei ti si vun tuak hmanh u. McDonald's hei ti bantuk, Burger King hei ti bantuk, Subway ti bantuk Kyongya saran tampi um. Cu lawng si loin sekhan lei zong in an Kyongya mi tampi um. Tadinca nan rel si ahcun cu tadinca chungah cun zeitin dah um lai? Ah, hihi chungah hin hihi hi na cawk ahcun buy one get half off hei ti bantuk. Buy one get one free hei ti bantuk. Zeidah zei bantuk Kyongya pawl dan si vun ruat hmanh u. Minung kan lungthin kha na hmuh lengmang na rel lengmang tikah cun zeidah an cang? Na lungthin an suaiter, an ukter cu. Tu cu na ka al kho ti lai lo, lengmang nih a ka uk lo timi kha. TV nan zoh tik zongah a chuak lengmang mi kan fale tiang nih hla an zah lengmang mi khi zei ruang a si? An ngeih lengmang caah cucu lengmang nih cu uk tik hna ah computer zong khi a tam tuk i cel hlah u tiah an timi a sullam khi si. A ruang cu a ṭha lomi nih kan thinlung kha kan tuah lengmang ahcun a kan uk lai timi ruahnak ruangah khan ngakchia zong kha computer an zoh tik zong a tam tuk zoh hlah timi cucu lengmang ka ti duhmi si. Again and again, over and over again timi tuah lengmang mi pawl, hmuh lengmang mi pawl, kan theih lengmang mi pawl hi u le nau hna thuk deuh in ruat hna usih. Zei ruangah dah cucu an kan hmuhter lengmang? Kan thinlung kha uk an i tim i kan thinlung chungah cawk duhnak lungthin ngei hna seh. Cu lawng ah cun ka sipuai kai lai in ti Kyongya tuahmi ve nih an palh ma an palh bak lo. McDonald kan hmuh lengmang tikah kan pawṭam ti tikah zeidah na ruah hmasa bik? McDonald's na ruah hmasa cu. Cucu lengmang nih a kan uknak sullam cu ka chim duhmi cu si. Na lungthin naa uktermi kha zeidah naa uktermi timi kha lengmang timi biafang ka lakmi kha ma cu si. Kha Pathian lei ah kan vun lut lai. Vawlei lei i lengmang cu ma kha si cang. Mi nih khat ah hin kan tuah lengmang mi kan ṭuan lengmang mi thil cu kan thiam deuh ti cu nan cohlan dih lai caah Baibal ca te hna hi lengmang cazin ah na chiah lo ka chiah lo sual si ahcun ṭihnung tuk. Pathian hoi hna hi nikhat ah voi zeizat dah na hei sawm i aw Bawipa kaa lawm tiah kaa khat te tal hi nikhat ah voi zeizat dah na chim na va rel ve lengmang ti khi hal kan duh ngai hna. Keimah zong ka hal ve ko. Thawngṭha ka chim te cu mi ca lawng chim ka duh lo. Atu ka chimmi hi ka lungchung um dih. Mi ca lawng ah thawngṭha chimmi cu mi ca lawng kha va si amah ca nung lo. Cacun thawngṭha kan chim cio tikah ho paoh kanmah ca zong a si chih hau. Cucu Baibal ca cu ho paoh ca a si cu. Pusa nong ca si lo mi ca lawng si ti cu a ṭia lo. Cu si caah Baibal ca kan relmi siaherhnak biatawi te kan chimmi te hna khi kan dihlak ca a si. Mah te kha philh hna la usih. Cu si ruangah lengmang timi nih a kan uk khawh si timi nan co si ahcun cucu vun ruat hna usih nifatin nikhat i nazi 24 chung i kan i ca nazi 8 kan zuh si ahcun nai 16 chungah nai 8 kan tuan. A dang nazi 8 khi kanmah free time kan ti lai. Kanmah duhmi kan tuah. Pariat kha i caan, nazi 8 kha rianṭuan caan si. A dang nazi 8 kha zeidah kan tuah? Cucu lengmang mi ahcun Pathian thawngṭha bia hi u le nau hna Na lengmang mi te ah na tel sual lai lo ti hi tu hi ka phang tuk. CCBC kum sarih chung Pathian nih lam a kan hruai, thluachuah kan hmu. Kei cu tam ka chim ti lai lo. A ra laimi caan hi tampi um rih, kum tampi a tang rih. Minung kan thih hmanh ah zumhnak hi a thih lo ding a si. Cucu kan tuah khawh ding ahcun zeidah hau? Lengmang timi te kha kan hman hau. Kan fale kan chimh tikah na lengmang mi te kha zei si timi kha philh hna hlah usih u le nau hna. Bible ca na rel lengmang maw? Thil pakhat khat harnak na ton tikah Pathian na sawm lengmang maw? Thla na cam tikah ta Pathian na sawm lengmang maw? Na rianṭuannak ah ta Pathian na sawm lengmang maw? Lengmang timi biafang te hi na nunnak ka nunnak ah kan ṭheh peng lo sual si ahcun kan ngeih peng lo si sual ahcun na hna nih hin a theihmi hi Pathian bia nakin TV chung i TV zatlan tanak hi a thei lengmang sualmi hna si sual maw? Pathian bia hi tam deuh kan theih le Pathian hi tam deuh in theih lengmang a herh timi te hi na philh sual lai. Na mit nih a hmuh lengmang mi khi zei bantuk ca pawl dah an si? Vawleicung dang ca rel hlah ka ti duhnak si lo. Na rel lengmang mi ca, na hmuh lengmang mi cawn ah khin Pathian bia, Pathian hla tanak hi um maw, aa tel maw le nau na? Na lengmang mi te ah na hrelh sual kan hrelh sual ahcun ṭihnung tuk. Dotkhatnak ka bia kha ka vun kiar ta lai. Kalchia e kan ti, kan fale kan ti, kan miphun ṭhi seh, va hna seh kan vun ti. Ho paoh kan duhmi si cu kei zong ka duh ve ko. Asinain cu nakin a herh deuhmi cu na fanu na fapa hi keimah zong kaa tel, ka fanu ka fapa hi cu nu ṭhi seh, cu pa ṭhi seh tiah amah khan na ngei kho maw le nau hna? Kei cu ka ngei kho lo. Ka fanu ka fapa hi cu pa cu va fa cu nu cu va cu nu cu va ṭhi seh tiah amah ka khan kho lo, guarantee ka nei lo. A hlei in hi ka ram ahcun nawl na ngei te lai lo. Atu cu kalchia kong ah kan buai tuk, kan holh kong ah kan buai tuk. Hi nak nak in zei kan buai deuh ding si te ka hmuhmi cu Jesuh Khrih kha ka holh cun meisa pe lai. Let them shake hands with Jesus. Let them go hand in hand with Jesus. Arm in arm with Jesus. Jesuh Khrih ah kut tuai kal kho ding in le Jesuh Khrih ah kut aa tlai kho ding mi tu kha na fanu na fapa kha kan meihset piak ding tu kha na rian ka rian si. Vawlei holh le vawlei pungsan le vawlei i kan duh ning lawng hin u le nau hna kan kal peng ahcun amah khan na ngei lai lo dakaw hei. Keimah zong amah ka khan kho lo. Sinain na fanu na fapa kha an hmet lio tein khan Jesuh Khrih he vun tonter hna law, vun kalter ti hna law, tlawnlenter ti hna law u le nau hna, naa nuam tuk lai, hnangamnak na ngei tuk lai. An duh ah Mirang an va lai, an duh ah minak an ṭhi lai, an duh ah Spanish an bei ko lai, hnangamnak na ngei lai. Cu hnangamnak ngeih ding ah cun Jesuh Khrih he kuttlaihter kha a thiammi si hna seh. Jesuh Khrih he chawnhbiak thiamtertu si ding kha na rian ka rian deuh si rua tiah ka ruah tawn ti cu. Amah na khan khawh cun ṭha ko. Na fanu na fapa hi nangmah na duhmi miphun, nangmah pang le tlang miphun thengtheng he i co hrim seh tiah amah na khan khawh cun mah kha cu mah ca hna chim ka duhmi cu si lo. Kei chim ka duhmi cu cu nakin a zici deuhmi cu cu nakin a herh deuhmi a biapi deuhmi cu an thlarau tla lo ding le anmah nih minu mipa an va vat an va ṭhit sual hmanh ah thlarau tlau a tlai kho dingmi tiang in Jesuh Khrih he tonter hna u le nau hna tonter hna Jesuh Khrih he theihter hna Jesuh Khrih kha khuaruahhar in a thlum-al bikmi Pathian si timi hi na theihter khawh ding kha na rian ka rian bik si. Kei zong kaa zuam cuahmah liomi a si. Donghnak lei ah CCBC cu kum sarih tiang Pathian nih lam a kan hruai cang. Hihi na za maw a za lo? A ra laimi kum sarih, kum hra, kum 20 tiang hi kan zumhnak hi a hmun peng ding a si. Mathai 24 hme 14 ah khan Mirang holh in cun but the one who stands firm to the end will be saved. Ti. A dongh tiangin a zummi cu save KD save kha zei si cu ka philh cu khamh an si lai ti a dongh tiang in kan kal hau u le nau hna lam cheu lam tam tim in a diar sualmi si hlah si CCBC caah na tuah lengmang mi kha tuah peng ko tuah lengmang ko si kan tuah lengmang mi tu kha Pathian ca le Jesuh Khrih ca si peng seh. Lan tam tim le a cheu hrawnghrang in khan aa ngolmi si hlah si. Bible ca nih cun a dongh tiang in a zummi kha khamh an si lai tiah. Khamh si ding hi a dongh tiang zulh a hmangmi si hna usih. Dotkhatnak i ka rak chimmi Jesuh Khrih kha a thlum-alnak kha khuaruahhar a sinak kha a sang bik in a thuk bik in na teh cang a si ahcun zeitik hmanh ah na thlah siang ti lai lo na nunnak ah. Atu tiang ka thlah siang lo. Pathian he kaa pehtlaihnak ah ka thlah siang bak lo. Ma cucu keimah caah cun a sang bik, a thuk bik, a kau bik, a fim bik, a ṭhawng bik, a rum bik tiah Jesuh Khrih he kaa tlaih tiah keimah cu kaa hmuh. I nanmah zong kha cu bantuk khan i tlaih khawh i zuam ve u ti hi hmuh kan duh hna. A sang bik ah naa tlaihmi hi nihin ni ah hin zeidah a si? A ṭha bik tiah naa tlaihmi hi zeidah a si? A rum bik tiah tlaih naa timhmi pawl hi zeidah an si? Jesuh Khrih loin zei pawl dah naa tlaih duhmi an si u le nau hna? Kan i tlaih duhmi pawl hi cu pahnihnak, pathumnak, palinak pawl a va si ko seh. Inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha pawl zong hi pahnihnak, pathumnak, palinak a va si ko hna seh. Rumnak kan duhmi te hna zong khi, fimnak kan duhmi hna hna zong khi pahnihnak, pathumnak, palinak a si ko seh. Pakhatnak ah hin bik timi hi Jesuh hi chiah khawh i zuam ding hi kan sawm hna. Cun ka bia ka vun funtom cang. Lengmang timi biafang te hi nan nunnak ah philh ve hlah u, kei zong ka philh ve lai lo. Pathian he i hawikomhpi ṭi lengmang. Biakinn than ah phan lomi kan tam cu. Cucu lengmang timi biafang te hi a um lo sia cu u le nau nak hi cu ka ṭih ngai. Kan Laimi tampi kan Laimi kan tam deuh cang ka bu tampi kan i ṭhen cu. A ṭha lo ka ti lo, ṭhatnak tampi ve ko lai. Asinain lengmang timi Jesuh Khrih he tlawnlen ṭi lengmang, kal ṭi lengmang, a bia ngaih lengmang, a bia chim lengmang, theih peng lengmang ah khan cun Satan hi hmunhma ngei kho lai lo. A ngeih hmanh ah khing te lang khi si lai i Satan nih an thlu kho lai lo u le nau hna. Tukforhnak zong an thlu kho lai lo. Fawi te lak te cun na kha cun na ngah ve lai lo. Lengmang timi kha na hman ve hau. Na nunnak ah na lengmang ve hau. Lengmang men loin Khrihfa upa ka si ai pat hei ti men cun a ngah lo. Satan nih hmunhma lak lai an thluk colh ve ko lai. Ciongya bantuk khan Ciongya khan an lak lai i Ciongya ṭha tuk eh pa te hi aa dawh tuk mah te hi kan hmuh cun ṭha tuk ko le ti. Ciongya bantuk khan Satan cu na nunnak ka nunnak a rianṭuan lai i ani cu thluk a kan timh rawk seh ti a kan timh. CCBC zong hi an lung te dih hna seh ti a kan timh. Cucu Satan hlehkuat si. Ciongya kha si. Ciongya hi i zumh sual hna lo si. Jesuh tu hi zumh hna usih. Cu si caah na tluk khawh lo dingmi le CCBC a ra laimi caan zongah a fek ṭhup in a diar khawh dingmi ah kan herh bikmi cu na tehdan kha a sang bik in tep i zuam. Jesuh Khrih kha theih khawh i zuam. A pahnihnak ah na lengmangmi ah hin Pathian bia ah i lengmang ko, i zi lengmang ko, chim lengmang ko, ngai lengmang ko, rel lengmang ko. Makha na tuah poah khan cun hihi nih hin cun a zeitik hmanh ah lam ṭhalo, lam pial sual zeitik hmanh ah a kan tuah lai lo. Cucu lengmang timi biafang te le Jesuh Khrih hi a sang bik dirhmun in na tep maw timi a rum bik timi bik biafang te khan na teh si ahcun na nunnak ka nunnak hi a ṭha tuk lai. Aa let dih lai. A rawkmi hi aa rep lai. Aa rep bak lai. Thil pakhat belte hihi Pathian bia a si lo ti na ruah sual ahcun aa let lai lo. Pathian bia a si tiah na zumh i na nunnak ah na lak si ahcun aa let bak lai. Bible ca pakhat ka vun relmi kha ka vun rel ta ṭhan rih lai. Jesus Christ is the same yesterday, today, and tomorrow. A dang Bible ca nih cun forever. Jesuh Khrih cu nizan nihin thaizing aa thleng lo u le nau na. Zei ruangah aa thlen lo? Anih cu a sang bik kha a si peng cu. Aa thleng bal lo. Minung tu nih kan thlen cu. Nizan ah khan Jesuh Khrih kha second maw, third maw, pahnihnak pathumnak hrang ah na chiah hnga? Thil pakhat khat kan duh cangka Pathian kha number one ah ni thaizing ah chiah kan i tim hnga? Ngah lo. Mah kha minung kan si, minung cu kan i thleng. Nizan ka ziaza le nihin ka ziaza le thaizing ka ziaza kan i thleng. Mah kha minung kan zia si. Sera Jesuh cu Bible ca bak a ti, aa thleng bak lo cu. A dirhmun peng na chiahnak peng khan um ko lai Jesuh Khrih cu. Na chiahnak belte kha a hmaan hau. A niam bik ah na chiah sual ahcun a laihang na chiah maw? Hawikom ṭha men men ah na chia maw? Tabotia men ah na chiah i a thawtnam mah te tabotia men ah a thawtnam na te sual tu ahcun na nunnak a rian ṭuan ve lai lo. Sinain na theih taktak i hi Bible caah Jesuh Khrih a ṭhatnak le a rumnak le a fimnak le a zeizong vialte cu aa thleng bal lomi Pathian si ti na pom taktak i a sang bik dirhmun ah a um peng si ahcun zeitin hmanh na thlah siang ti lai lo. Na nunnak nih a teh lai i Pathian le nangmah kha nan i chawn peng lai, nan umṭi peng lai. Cucu si ding hi ni nih kan sawm hna u le nau hna. Kan nunnak nan nunnak hi chek ṭhan u si law nihin ni CCBC birthday hin hi bantukin Pathian nih thawngṭha chimnak caan a ka pek ca tampi ka lawm i nan nunnak cio zong ah hin Jesuh Khrih kan teh dan te hi bik timi te khin teh i zuam hna u sih lengmang timi ah nifatin ah hin Jesuh Khrih i tel peng seh. Cucu um paoh si ahcun aa thleng lomi Jesuh cu kan sinah na sinah kumkhua in um peng lai i a zeitik hmanh zongah CCBC hi dam lo ngaingai in a thi deng an um lai lo. Dam lomi cu um phung si, kutke fah phung si, sinain thinlung kiakkuai tuang in a zawt ding hi ka duh lo kei cu. Cu si caah pumpak a nei zong an siseh, church chairman le tu ka ṭuan liomi zong an siseh, forhfial kan duh hna i a rawkmi ram i rin tim hna usih, a dam lomi damnak dingah si ṭha kawl hna usih tiah sawm buin ka bia ka donghter lai. Nan cungah tampi ka lawm.